Kucing hitam. Pertama kita bikin hidungnya oval, bikin mulutnya melengkung, agak melengkung ke bawah. Lalu kita bikin matanya hanya bentuk garis melengkung saja kedua-duanya. Lalu kita bikin garis wajahnya seperti membuat lingkaran dalam kurung, tanda dalam kurung. Lalu hubungkan bagian bawahnya, gambar dagunya. Bila jadi, kita bikin telinganya agak lebar. Selesaikan bentuk kepalanya. Nah, kita bisa menambahkan kumis yang kiri 3 dan kanan 3. Bila udah jadi, kita bikin tangannya, tangan bagian depan, mulai dari lehernya, menerus ke kakinya. Lurus saja tangannya, menapak ke depan. Bikin garis kakinya, lalu bikin kaki bagian belakang menekuk. Kaki satunya simetris saja. Bila udah jadi, kita lanjut membuat ekornya. Agak melengkung sedikit, perlahan. Gambarnya sudah jadi. Silakan diwarnain. Bisa menggunakan pensil warna, krayon, pensil spidol air, atau lainnya. Terima kasih ya.